Хисеплӗ хӑнасем, эпир сире кӑвар чӗреллӗ хамӑр районта ҫуралнӑ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ ҫӗрте Канаш ҫӗрӗ ҫинче кӗтсе илме ҫав тери хавӑл. Ырлӑх-сывлӑх телей сунатпӑр. Тутанса пӑхсамӑр пирӗн тин ҫеҫ вӗретнӗ хӑмла сӑрине тата тин ҫеҫ кӑмакаран тухнӑ ҫӑкӑрне. Оператордан пуҫларӗ. Оператора юрамасть-ха. Кашни языма пултаратпӑр. Тӗлӗнмелле тулам. Ай, чӑнах та чаплӑ. Тавах сире ҫакӑн пек ӑшшӑн кӗтсе илнӗшӗн. Хӑвӑр та илемлӗ. Юрӑрсем те, сассӑрсем те илемлӗ. Эпир халь Шупашкарта митинг ирттертӗмӗр. Халӑх нумай пуҫтарӑнчӗ. Ҫеҫпӗл сӑввисем янӑрарӗҫ. Телевизорпа курма пултаратӑр каҫпа. Наци телевиденийӗнчен те пулчӗҫ, Чӑваш Ен телевиденийӗнчен те пулчӗҫ. Василий пирӗн ӳкерет интернет валли, кайран интернетра курма пултаратӑр. Сувар тӑвӗ текен каналта пулать вӑл ӗмӗрлӗхе. Эсир паян пире мӗнле кӗтсе илни пӗтӗм тӗнчен курма пултарать, ӗмӗрлӗхе юлать вӑл. Тавах. Вырӑнти администраци пуҫлӑхне Максим Владимир Ивановича сӑмах парас килет мана. Ырӑ кун, хисеплӗ хӑнасем, чӑнах та эпир сире Канаш Канаш район ҫӗрне кӗтсе илтӗмӗр ӗнтӗ. Яланах эпир сирӗнпеле мухтанатпӑр. Хапӑл сире. Пирӗн хамӑр Канаш районӗнчен те, Кӑшнӑр поселенийӗнчен те. Пӗрне Канаш районӗ Кӑшнӑр поселенийӗнчен пуҫланать. Шупашкар енчен килсе те пӗр Тӑпӑртан поселенийӗнчен пуҫланать. Яланах хатӗр кӗтсе илме эпир кунта. Сывлӑх пултӑр. Сирӗнпе мухтанатпӑр ӗнтӗ. Кӑшнаруй пирӗншӗн вӑл чи малтанах вӑл Николай Терентьев, Валентин Абрамов, Вот, эп пӗлнӗ тӑрӑх Валентин Абрамов ячӗпе кунта пулнӑ пулмалла. Вот. Эпир пӗрле вӗреннӗ, вӑл манран пӗр курс маларах вӗренчӗ. Ир кайрӗ. Питӗ паллах, питӗ шел. Нимте тӑваймастӑн. Василий Алексеев, Андреев. Унпа та пӗрле вӗреннӗ эпир, Андреев. Вӑл та ир кайрӗ. Мӗн тӑван? Ним те тӑваймастӑн, ним те тӑваймастӑн. Но мӗн, кӑҫал айта мӗн тейӗпӗр, ҫаврата тымар ҫеҫ пӗлен 119 ҫул, ҫитес ҫул 120 ҫул, ҫитес ҫул пӗтӗм халӑх уявӗ пек паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӗр ҫулне аван турӑмӑр, намӑс мар, ҫапла вӗт-ха, намӑс мар. 120 ҫулне те ҫӳллӗ шайра тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн Ҫеҫпӗле юратни вӑл чӑваш халӑхне юратни, Ҫеҫпӗле хисеплени чӑваш халӑхне хисеплени, Ҫеҫпӗлен ятне ҫӗклени чӑваш ятне-сумне ҫӗклени урӑхла пулма пултараймасть. Тавтапуҫ. Шӑхасанта кӗтеҫҫӗ. Паян эпир мӗне пуҫласа чылай вӑхӑт иртнӗ хыҫҫӑн Шӑхасан ачисемпе тӗл пулатпӑр. Атту килетпӗр, чечек хуратпӑр бюсчӗ патне. Салам, салам, чипер юлӑр Ҫеҫпӗле. Ачасем шӑнса тӑраҫ, кӗтсе илеҫҫӗ. Паян Шӑхасанта ачасемпе тӗл пулатпӑр. Ой, телейлӗ ҫул пултӑр. Тавах, Тепӗр тӗл юрӑ пуличчен. саламлӑ пултӑр сире валли. Тепӗр юрӑ. Эпир кунта килсессӗн тӑван патне хӑнана ыталаса илсессӗн чун юратнӑ тӑвана вӗҫ-вӗҫ юрӑ, вӗҫ юрӑ, чӗрене ҫунат хушса савӑк юрӑ янӑрать чуна уҫса вӗҫ юрӑ, вӗҫ юрӑ, чӗрене ҫунат хушса савӑк юрӑ янӑрать чуна уҫса. Кӗрекене ларар-и, астивер-и сӑрине, паха парне парар-и, ай юрлар-и юррине, вӗҫ-вӗҫ юрӑ, вӗҫ юрӑ, чӗрене ҫунат хушса, савӑк юрӑ янӑрать чуна уҫса, вӗҫ-вӗҫ юрӑ, вӗҫ юрӑ, чӗрене ҫунат хушса, савӑк юрӑ янӑрать чуна уҫса, савӑк юрӑ янӑрать чуна уҫса. Унпа тӗл пулатпӑр. Сӑрине кам тунӑ? Пирӗн мама тунӑ ӑна. Пин ҫеҫ вӗрентнӗ тесе каларӑм вӗт-ха. Пиртен спасибо. Ҫӑкӑр тӑвар хирӗнче. О, питӗ лайӑх, савӑнӑҫ пӗтӗм пуҫ. Чипер тӗл пулатпӑр. Ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр сире хаклӑ хӑнасем. Пысӑк тав сире, поэтӑмӑр ӑс пухнӑ шкула килнӗшӗн. Астивсе пӑхсамӑр пирӗн ҫӑкӑр-тӑвара. Тавтапуҫ, тавах. Пӗлмелле тутлӑ. Кӑвар чӗреллӗ паянӑмӑр ҫуралнӑранпа 119 ҫул ҫитрӗ. Чӳк уйӑхӗ пирӗншӗн уйрӑмах паллӑ вӑхӑт. 119 ҫул каялла Шӑхасан шкулӗ уҫӑлчӗ. 1952 ҫултанпа Шӑнкӑрав ачасене Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ шкула чӗнет. Паянхи уяв ячӗпе шкул директорӗн ҫумӗ Шерки Эльвира Николаевна саламлать. Хаклӑ хӑнасем, вӗрентекенсемпе вӗренекенсем, паянхи кун вӑл пирӗншӗн чӑннипех те сумлӑ кун шутланать. Эпир ҫак куна пӗтӗм чун-чӗререн кӗтмеллипех кӗтетпӗр. Сирӗнпе хаклӑ хӑнасем курса калаҫни вӑл пирӗншӗн чӑннипех те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ туйӑм. Чӑн малтанах ачасен асӗнче асӑнмалӑх, савӑнмалӑх юлакан самант тейӗпӗр. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхи ячӗпе, кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе ҫавӑн пек ӗмӗр-ӗмӗр пӗрле пулар. Тавах сире ҫакӑнта пирӗн шкула паян килме вӑхӑт тупнишӗн питӗ пысӑк тав. Эпир чи хӗрӳллӗ, чи янравлӑ, чи пултаруллӑ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши пирӗн шкулта вӗреннипе мухтанатпӑр. Унӑн сӑввисене асра тытатпӑр. Итлесе пӑхар-ха тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Алексеева Юльӑна. Ҫеҫпӗл Мишши пурнӑҫпа вилӗм. Ушкӑн-ушкӑн шур пӗлӗт иртет, тӑлӑх хирте каҫ пулса кӗлет. Курӑксене тайса ҫил вӗрет, ҫӗр ҫумӗпе тусан вӗҫтерет. Хирте пӗр тӗмӗскен, пӗр пӗччен тӑпри ҫине пуснӑ вӗлтӗрен. Вилнӗ ҫын тӑпри вӑл ҫак тӑпра, ырӑ ҫынни вилнӗ вӑрҫӑра. Ӗҫ ачи вӑл, Ҫӗнӗ пурнӑҫа сыхласа вилнӗ вӑл ҫапӑҫса. Чухӑнсемшӗн хӑйӗн кун-ҫулне ҫамрӑк ӗмӗрне вӑл хӗрхенмен. Коммунизм хӗрлӗ ялавне чун тухиччен ҫӗре ӳкермен. Ҫывӑр, тӑван, иртрӗ ӗмӗрӳ, вӑхӑтсӑрах сан тухрӗ чуну. Анчах ҫӑмӑл пултӑрччӗ тӑпру. Канлӗ пултӑр нӳрӗ вырӑну. Мӗскӗн тӑван, сан чуну тухсан никамӑн та куҫҫулӗ юхман. Сан куҫна арӑму хупман, аннӳ масар ҫине ӑсатман. Ютри ҫынсем сана аякка пытарайнӑ ҫакӑ шӑптӑка. Тӑванӑмҫӑм, вӑрансам, вӑран, ҫак вӑхӑтсӑр йывӑр ыйхӑран. Килте ҫамрӑк арӑму кӗтет. Ачу атте хӑҫан килет? тет. Эх, тӑванӑм, иртнӗ пурнӑҫа кам ҫавӑрса парӗ каялла? Уя ака тумашкӑн тухсан юрру илтӗнес ҫук ӗнтӗ сан. Тек кураймӑн пӗлӗт ҫуттине, илтеес ҫук тӗри юррине. Кӑчӑрт-кӑчӑрт тырӑ вырнӑ чух санӑн аллу ҫурла тытас ҫук. Ҫыпка ҫӗртет килет ҫутӑ ир. Анчах ӗмӗр пӗччен тӑлӑх хир. Вӗлтрене тайса ҫил вӗрет, ваттисен вилнисене асӑнса йӗрет. Юля, сана Тавтапуҫ. Тата паян ячӗпе хаклӑ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ тархасшӑн. Сире сӑмах, Валерий Владимирович, другая сӑмах. Тавах. Юля, паян. Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ кун хаваслӑрах сӑввине те калама юратчӗ. Вилнӗ кунне те асӑнатпӑр Ҫеҫпӗле, анчах та Ҫеҫпӗл тӗнчене килнӗ кун пирӗншӗн уйрӑмах савӑнӑҫ. Эпир Шупашкарта паян митинг ирттертӗмӗр ачасем, халӑх нумай пулчӗ. Телевизорпа хыпарсем пӑхӑр, наци телевиденийӗ те ӳкерсе илчӗ, Чӑваш Ен телерадиокомпанийӗ те ӳкерсе илчӗ. Питӗ ырӑ сӑмахсем каларӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши пирки. Чӗрӗ чечексем хутӑмӑр палӑкӗ патне. Халӗ вара эпир паян сирӗн пата килсе ҫитрӗмӗр. Кӑҫал 119 ҫул тултарать Ҫеҫпӗл. Вӑл чӗрӗ, вӑл вилмен. Ҫеҫпӗл пек генисем вилмеҫҫӗ. Вӑл чӗррисенчен те чӗрӗрех. Ҫитес ҫул уйрӑмах пирӗншӗн паллӑ ҫул пулӗ. Ҫеҫпӗл ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитет. Эпир ӑна пӗтӗм чӑваш халӑхӗн пысӑк уявӗ пек паллӑ тӑвасшӑн. Эпир мӗне Шӑхасан ачисен умӗнче чӑваш ҫыравҫисем айӑплӑ кӑштах. Ялан килетпӗр, эсир кӗтсе илетӗр, шӑнса тӑратӑр ҫакӑнта. Салам тетпӗр те, чипер юлӑр тетпӗр те Ҫеҫпӗле вӗҫтеретпӗр. Эп паян каларӑм, ку тӗрӗс мар. Тӗл пулмалла Шӑхасанта ачасемпе. Вот кӗнекесем илсе килтӗмӗр сирӗн валли парнелемешкӗн. Паллаштаратӑп. Культура министерствинче этноконфесси пайӗнче ӗҫлекен пирӗн Эдуард Александрович Краснов официаллӑ ҫын, саламлатпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ ҫын. Филологи наукисен кандидачӗ, Патӑрьел чӑвашӗн Пушкин. Пӗлетре, пирӗн хамрӑн Пушкин пур. Василий Николаевич Пушкин хытӑ алӑ ҫупатпӑр. Вот. Чӗрӗ Пушкина куратӑр эсир паян. Ҫавӑн пекех кунта час-часах пулать вӑл кунта Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ Арсений Тарасов телевиденинче нумай ӗҫлерӗ. Юрӑ-кӗвӗпе савӑнтарма Шӑхасансене те, Ҫеҫпӗл ялӗнче пурӑнакансене те килчӗ. Эсир курнӑ телевизорпа юррисене итленӗ Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Светлана Печникова. Вот ҫакӑн пек йышпа килсе ҫитрӗмӗр. Паян пирӗнпе пӗрле килмеллеччӗ Канаш чӑвашӗ, хисеплӗрен те хисеплӗ Юрий Михайлович Артемьев. Анчах та вот чирлесе ӳкнӗ, сасси аран тухать паян шӑнкӑравларӗ, килеймест. Анчах та питӗ пысӑк салам калама ыйтрӗ. Тата нумайӑшӗ ыйтрӗ салам каламашкӑн. Кайран калаҫӑпӑр ун пирки. Юрать, халь чечексем хуратпӑр. Тархасшӑн. Лӑскамасӑр, а кунталла хуратпӑр. Вот ҫакӑн пек. Хӑҫан та пулсан ҫак бюста та улӑштарӑпӑр-ха. Кивелсе ҫитрӗ, хӑвӑрах куратӑр. Юсанин те усси ҫук ӗнтӗ халь улӑштармалла ӑна, ӑна бронзӑна куҫарас пулать. Турӑ пулӑшсан палӑкне пач ҫӗнӗ палӑк лартмалла. Кунта ман сӑн пур. Паллах. Кунта ӗнтӗ мӗнле вот тепӗр ҫул тата 20 ҫулта капитальный ремонт тӑватпӑр ҫак ҫулта. Йӑлтах. Ҫуртне ҫакна, аха. Палӑка та улӑштармалла пулать. И уна валли как раз ҫӗнӗ палӑк пулсан лайӑх пулмалла. Пулмалла. Пӗтӗм халӑхпа картаратпӑр. Тавах. Тавах, ачасем. Шӑнса кайрӑр пуль ӗнтӗ. Ҫапла вара хаклӑ хӑнасем, тархасшӑн пирӗн шкула иртетпӗр. Чӑн малтан унта халь пире пӗтӗм зала чакӑслать. Ну, кайрӑмӑр, кайрӑмӑр. Айтӑр. Ырӑ кун пултӑр. Карӑмӑр ҫӳлелле, шкулта хӑвӑнать. Маттурсем, маттурсем, тӳрӗ кун. Ҫӗршывӑм ҫук телей, пултарать. Кам ҫук тет, ун чух чӑлах паян чӗрӗлсе тӑрасла. Хӗрӗн кӑварлӑ хӗлхемӗ, ан тив, хӗр шӑнса вӑчӑртатӑр, ӑш еншӗн сиен чӗрене. Хӑй сик хӑюллӑн, хавассӑн, хӑюлӑх юрри кӗвӗре чӑваш ҫӗршыв тапать. Хастарлӑ, хытӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем, вут кайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Ҫуталӗ, тапранӗ кӑвар кайӑкла, кам хирӗҫ калаҫӗ, улталӗ, кам мар тет ун чунӗ чӑваш. Ырӑ кун, хисеплӗ хӑнасем! Паян эпир сирӗнпе хамӑр ентеше, кӑвар чӗреллӗ хастар поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 119 ҫул ҫитнине паллӑ тума пухӑнтӑмӑр. Ҫак уявра сире курма эпир питӗ хавас. Чӑвашлӑх сирӗнте анчах та. Тӑван ҫӗре чунтан юратӑр. Чӑваш сӑмахӗ инҫе кайтӑр. Чӑваш юррийӗ ян янратӑр. Пехил сире, тӑванӑмӑрсем, сирте ҫӗршывӑн пуласси. Паянхи уява уҫма сӑмах Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Алексеев Юрий Серафимовича сӑмах паратпӑр. Тархасшӑн. Хаклӑ хӑнасем, чӑваш каччисем, хӗрӗсем, паянхи кун шӑп та лӑп те пирӗн районта Касаккасси ялӗнче ҫуралнӑ Кузьмин Михаил Кузьмич. Эпир ӑна Ҫеҫпӗл Мишши тетпӗр. Пурте сана лайӑх пӗлетӗр. Эпир унпа мухтанатпӑр. Чӑваш ҫӗрне пӗлес пулсан, камсенчен пӗлеҫҫӗ? Обычно паллӑ ҫынсенчен. Чӑвашсен паллӑ ҫыннисем нумай. Космонавт Николаев, Иван Яковлевич Яковлев тата ыттисем те вӗсен шучӗ хушшинче. Ҫавӑн пекех эпир шутлатпӑр, мухтавлӑ пирӗн ентеш Ҫеҫпӗл Мишши. Ун кун-ҫулӗ вӑрӑм пулман, анчах та вӑл ҫав тери нумай ӗҫ туса ӗлкӗрнӗ. Чӑваш ачине ҫӗкленме нумай пулӑшнӑ. Эпир яланах ӑна асра тытма тивӗҫ. Ун пек ҫынсем, маттур ҫынсем ӗмӗрте пӗрре ҫуралаҫҫӗ теҫ. Ну, вӗсем нихҫан та вилмеҫҫӗ. Кивӗ шкулта иртсе кайнӑ чухне тепӗр чухне пӑхса илӗр. Унта ҫав пек хӑма ҫыпӑҫтарса хунӑ, ҫырса хунӑ. Ҫав шкулта 1914-мӗш, 17-мӗш ҫулсенче Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ тесе. Вӑл чӑнах та чӑвашсен совет поэчӗ. Ҫав. мероприятине хатӗрленсе пирӗн тата тепӗр ҫул нумай ӗҫсем туса ирттермелле. Сирӗн школ Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе ятлӑ тӑрать. Тепӗр ҫул шкула 200 ҫул пулать, а Ҫеҫпӗл Мишшине 120 ҫул. Пирӗнтен мӗн килет ӗнтӗ, ҫак уява лайӑх хатӗрленсе ҫитмелле. А шкул ачисенчен чи пысӑк парне пулать вӑл, лайӑх вӗренсе, тӑрӑшса, общество ӗҫсенче активлӑ хутшӑнса хавӑра маттур кӑтартни ӗнтӗ. Сире паянхи уяв ячӗпе саламлатӑп. Яланах Ҫеҫпӗл Мишши кӗнекисене, сӑввисене вулӑр. Ун ҫинчен пӗлӗр нумайрах. Вӑл пуриншӗн те пример пултӑр. Тавтапуҫ. Ҫак паллӑ куна уявлама килнӗ аякри хӑнасене итлеме кӑмӑл тӑвар. Сӑмах чӑваш халӑх поэтне Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн директорне Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреатне Туркай Валерий Владимировича. Салам, туссем, тӑвансем, ҫамрӑк ҫеҫпӗлҫӗсем. Кашни ҫулах ноябрӗн вунулттӑмӗшӗ ҫитет те Шупашкартан хӑнасем, писательсем, артистсем, ученӑйсем Канаш районне килсе ҫитеҫҫӗ. Ҫапла пулнӑ, малашне те ҫапла пултӑр. Паян эпир Шупашкарта Ҫеҫпӗл Мишшин питӗ чаплӑ палӑкӗ патӗнче митинг ирттертӗмӗр. Ирех, тӑххӑртах пуҫланчӗ митинг. Питӗ ӑшӑ сӑмахсем каларӗҫ унта пуҫтарӑннӑ ҫынсем. Унта профессорсем те пулчӗҫ, артистсем те пулчӗҫ, поэтсем те пулчӗҫ. ытти ҫынсем те пулчӗҫ. Пурсӑмӑр та ҫак шухӑша каларӑмӑр. Ҫеҫпӗл Мишшисӗр чӑваш халӑхӗ ҫук. Чӑваш литератури Ҫеҫпӗл Мишшисӗр ҫук. Пирӗн пур пысӑк поэтсем. Константин Иванов, Нарспи поэма авторӗ, питӗ чаплӑ поэт, тӗнче шайӗнчи поэт. Петӗр Хусанкай, калама ҫук чаплӑ поэт. Ун пӗр сӑвви кӑна мӗне тӑрать. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр ятлӑ сӑвви. Ҫемен Элкер, питӗ пысӑк поэт, тӑван халӑха чунтан юратнӑ ҫын Йӗпреҫ чӑвашӗ. Митта Ваҫлейӗ тата Ухсай Яккӑвӗ тата ыттисем те. Анчах темшӗн, ачасем, чӑваш халӑхӗ Ҫеҫпӗл Мишшине уйрӑмах юратать. Мӗншӗн? Ман шутпа, Ҫеҫпӗл Мишши ытти пин-пин чӑваш, миллионшар чӑваш туйнине хӑйӗн чӗри витӗр кӑларса пурте ӑнланмалла каланӑ. Хастарлӑ, хытӑ утӑмлӑ пулӑр ҫӗршывӑн хастар ачисем, кам каланӑ? Ҫеҫпӗл Мишши каланӑ: Пӑталарӗҫ тӑван ҫӗршыва, эп ӑна виличчен саваканӗ ҫӑлӑнӑҫ патнелле ҫул хывап. Кам каланӑ, кам ҫакӑн пек танлаштарма пултарнӑ хӑйӗн тӑван ҫӗршывне пӑталарӗҫ хӗрес ҫумне тесе, ун пек Ҫеҫпӗл Мишши ҫеҫ калама пултарнӑ. Кӑҫал, паллах, юбилей ҫулӗ мар. 119 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр, Юрий Серафимович каларӗ ӗнтӗ. Анчах та ҫитес ҫул пирӗншӗн, пӗтӗм чӑвашсемшӗн питӗ паллӑ ҫул пулать. Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитет. Эпир ӑна хатӗрленме пуҫланӑ, малашне тата ытларах хатӗрленӗпӗр. Уяв, ман шутпа, Чӑваш Республикинче те иртӗ, Мускавра та, Хусанта та, Тюменре те, Мурманскра та иртӗ, Свердловскра та иртӗ, Самарта та иртӗ. Чӑвашсем пур ҫӗрте те пурӑнаҫҫӗ. Пур ҫӗрте те чӑвашла калаҫаҫҫӗ, тӑван литературӑна юратаҫҫӗ. Ирӗк парсамӑр мана паян ҫак питӗ кӑмӑллӑ залра эп пӗрремӗш хут ҫак шкула кӗрсе курсассӑн питӗ савӑннӑччӗ сирӗншӗн. Эп астӑватӑп тахҫан Ун чухне эсир ҫуралман та, ҫакӑн пек тӗлпулусем иртетчӗҫ кивӗ ҫуртра, шкулӑн кивӗ ҫуртӗнче, спорт залӗнче. Питӗ сивӗччӗ, эпир унта шӑннаттӑмӑр, ачасем те шӑннатчӗҫ, хӑнасем те шӑнатчӗҫ. Халь мӗнле лайӑх, мӗнле кӑмӑллӑ. Чӑнахах, Юрий Серафимович, ачасен халь тӑрӑшса ҫеҫ вӗренмелле. Эпир аслисем сире мӗн туса памаллине паратпӑр, ку тӗлӗшпе тӑрӑшатпӑр. Паян сирӗн пата килсе ҫитрӗҫ. Культура министерствинче ӗҫлекен питӗ пултаруллӑ ҫын, вӑл Вӑрнар районӗнче ҫуралса ӳснӗ Эдуард Александрович Краснов. Ҫулсем иртӗҫ, эпӗ шанатӑп, Эдуард Александрович пирӗн культура министрӗ те пулӗ-ха. Мӗншӗн пулмалла мар? Ҫапла пулмалла, лайӑх ҫынсен пысӑк пуҫлӑх та пулмалла, паллӑ поэт та пулмалла. Паян килсе ҫитрӗ кунта ятарласа Шупашкарта, вӑл пӗрремӗш хут тин кӑна каларӑм, чӑвашсем таҫта та пурӑнаҫҫӗ тесе. Ҫапах та пуринчен ытла чӑвашсем Тутар Республикинче пурӑнаҫҫӗ. Пуринчен ытла Тутар Республикинче пурӑнаҫҫӗ. Тутарстанра чӑвашсен хӑйсен хаҫачӗ тухса тӑрать, Сувар ятлӑ вӑл. Питӗ илемлӗ хаҫат, пуян хаҫат. Ӑна Шупашкарта та сутаҫҫӗ, Шупашкарта та ҫырӑнса илеҫҫӗ. Вот паян килсе ҫитрӗ Тутарстанри чӑвашсен Сувар хаҫатӑн тӗп редакторӗ Константин Малышев. Курӑка сухалӗ мӗнле илемлӗ унӑн. Константин ӗнер кӑна Чӗмпӗрте, Ульяновскинче Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ премине илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Айтӑр ӑна хыттӑн алӑ ҫупса саламлар. Ульяновскинчен делегаци килмеллеччӗ паян Шӑхасана та, Ҫеҫпӗле те, анчах та Ульяновскинчи чӑвашсен паян ӗнер те, паян та хӑйсен питӗ пысӑк уявсем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем салама, салам калама ыйтрӗҫ, хӑйсем шел пулин те кӑҫал килеймерӗҫ. Шупашкартан килнӗ хӑнасенчен тепӗр хисеплӗ хӑна, пӗлетӗр-и вӑт мӗнле телейлӗ ҫын, унӑн хушамачӗ Пушкин. Эсир халь чӗрӗ Пушкина курма пултаратӑр. Василий Николаевич Пушкин, филологи наукисен кандидачӗ. Чӑваш Республикинчи профессиллӗ писательсен союзӗн правленийӗн ҫумӗ. Тата тепӗр хисеплӗ хӑна кунта паян. Вӑл манӑн юлташ, вӑл манӑн кум. Чӑваш Республикин искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ Арсений Тарасов. Драматург, прозаик, тележурналист, питӗ лайӑх ҫын. Ҫеҫпӗле ӗмӗрлӗхе вӑл юратнӑ, юратать. Ҫавӑн пекех пире халь куратӑр вӗт, мана хирӗҫ тӑрать вӑл питӗ кӗрнеклӗ чӑваш арҫынни, аппаратура ун умӗнче. Ку вӑл Василий Дворников. Ҫакӑнта мӗн пулса иртнине пӗтӗмпех ӳкерет вӑл, кайран интернета лартать. Эсир хӑвӑра интернетра кайран курма пултаратӑр. Саламлатпӑр, Василий Дворников, Патӑрьел чӑвашӗ. Ну, ирӗк парсамӑр хӑнасене сӑмах париччен пӗр ырӑ ӗҫ тумашкӑн. Манӑн аллӑмра Ҫеҫпӗл Мишшин Хисеп хучӗ. Васканипе рама ӑшне те хурса ӗлкӗреймерӗм тархасшӑн. Каҫарӑр, Юрий Серафимович Алексеева чӑваш халӑхӗн сумӗпе хисепне ҫӳле ҫӗклессишӗн тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республикинчи Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн Хисеп хучӗпе чысланӑ. Фонд директорӗ Валерий Тургай, Шупашкар, 18-мӗш ҫул, ноябрӗн 16-мӗшӗ. Рамӑна хурса ӳкерӗнтӗм, тархасшӑн каҫарӑр, васкамалла пулчӗ. Пӗр-ик сӑмах кала, саламласа. Мухтанатпӑр Ҫеҫпӗлпе. Малалла та мухтанмалла пултӑр. Тӗрӗс, маттур, маттур. Тата тепӗр маттур ҫын ларать кунта залра. Тӑрсипе илсессӗн питӗ нумай вот учительсене те ҫилӗ-ха вӑхӑт пурне те чыслӑпӑр Ҫеҫпӗл фондӗнчен. Анчах та паян эп май пуррипе усӑ курса Вероника Николаевна Павловна ҫак хисеп хутне парасшӑн. Вероника, хисеплетпӗр сана. Тавтапуҫ. Ҫунса тӑрать вӑл Ҫеҫпӗл ӗҫӗшӗн. Йышӑнсан асӑнмалӑх халӑх умӗнче ҫакна. Саламлатпӑр. Ачасем, ҫапах та эп, а, эпӗ манса кайрӑм тата. Пирӗнпе пӗрле килнӗ сире юрӑпа савӑнтарма чӑваш эстрадин питӗ пултаруллӑ юрӑҫи Светлана Печникова. Ӑҫта вӑл пирӗн Светлана? Вӑл каярах юрӑ Каярах вӑл хатӗрленет. Халь ачасем тухиччен эпӗ сире саламлама сӑмах парасшӑн аякран, Хусантан килнӗ хисеплӗ хӑнана Тутарстанри чӑвашсен Сувар хаҫатӑн редакторне Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ преми лауреатне Константин Малышева тархасшӑн сана сӑмах. Тавтапуҫ. Хисеплӗ ачасем, вӗрентекенсем, чӑнах та кунта паян пӗрремӗш хут мана питӗ кӑмӑллӑ Ҫеҫпӗл Мишшин тӑван ҫӗрӗсенче пулса курмашкӑн. Эсир пӗлетӗр ӗнтӗ. Тӗнчере нихӑш халӑх та хӑйӗн йӑли-йӗркисӗр, культурисӗр тата тӑван чӗлхисӗр чӑнтан халӑх пулаймасть. Ҫав вӑл, ҫак сӑмах вӑл пирӗн халӑха та пырса тивет. Чӗлхе пире чӑвашсем пек чӑмӑртаса ҫыхса тӑракан хатӗр. Эпир чӗлхе пурӑнтӑр тесен унӑн пурнӑҫӗ ҫав тери ҫӑмӑл. Унпа калаҫмалла, ҫырмалла, вуламалла, ачасене вӗрентмелле. Ун пек пулсассӑн чӗлхе пурӑнать, уншӑн нимӗнле глобализаци витӗмӗ те хӑрушӑ мар. Эпир Тутарстанра чӑваш чӗлхи пултӑр, пурӑнтӑр тесе тӑрӑшатпӑр, хаҫат кӑларатпӑр. Кунта та ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен ҫынсем пур. Паян эпир сирӗн патӑрта хӑнара. Чӑнах та ӗнтӗ ҫакӑн пек Иван Яковлевич Яковлев, Яковлев ячӗллӗ премисемпе хавхалантарни пире тата ҫунат хушать, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшас килет пирӗн. Эпӗ Египетте тӑххӑрмӗш ҫулта Ҫеҫпӗл Мишши вилнӗ вырӑнӗнче те пулса курма мана тӳр килчӗ. Эп ҫавӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Вӑй хушакан вырӑн вӑл, чӑннипе те каласассӑн. Савӑнатӑп. Паян та чӑвашсем хамӑрӑн чӗлхене кар тӑрса хӳтӗленӗшӗн малашне те ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ сире. Халӗ вара Шӑхасан пикисенчен чӑваш ташши сире парне пултӑр. Малалла хаклӑ хӑнасене сӑмах паратпӑр. Вот паян чӑннипех те уяв. Ҫавӑнпа та паян савӑнатпӑр, пӗр-пӗрне курса савӑнатпӑр, Ҫеҫпӗле аса илсе савӑнатпӑр. Халӗ эпӗ сире культура министерстви ячӗпе саламламашкӑн сӑмах парасшӑн культура министерствинче этноконфесси пайӗнче ӗҫлекен Эдуард Александрович Краснова тархасшӑн. Питӗ йывӑр сумлӑ хӑнасем хыҫҫӑн Валерий Владимирович хыҫҫӑн, Константин Иванович хыҫҫӑн сӑмах калама, анчах та тӑрӑшатӑп. Паянхи кун ҫак сцена умӗнче манӑн мар Константин Геннадьевич пирӗн юратнӑ министр, культура министрӗн пулмалла пулнӑччӗ ҫакӑнта. Анчах та вӑл инҫе ҫулта Питӗр хулинче командировкӑра паянхи кун. Ӗнер, паян патшалӑх ӗҫӗсемпе унта паян вӑл. Анчах та вӑл питӗ килесшӗнччӗ. Сире вӑл питӗ ӑшӑ сӑмахсем каларӗ. Вӗренме, Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑхне упраса пыма вӑй-хӑват сӗнме хушрӗ мана. Ҫитес ҫул питӗ пысӑк ҫул пирӗн чӑваш тӗнчинче. Килес ҫул 120 ҫул пултарать Ҫеҫпӗл Мишши. Ҫавӑнпа та пире, пире пысӑк ӗҫсем кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн министерство, культура министерстви, Канаш район администрацийӗ, Ҫеҫпӗл ял поселенийӗ ҫине питӗ пӗрле ӗҫлесе пысӑк ӗҫсем тума тивет пире. Ҫавӑнпа та сире ачасем эпир питӗ сирӗн ҫине пӑхса шанатпӑр, пысӑк ӗҫсем сирӗнпе пирӗн килес ҫул тумалла. Уявпа сире хаклӑ вӗренекенсем, вӗрентекенӗмӗрсем тавтапуҫ чӗннӗшӗн. Уявпа! Ачасем, эсир халь астумастӑр та пуль, эпир хӑй вӑхӑтӗнче Ҫеҫпӗл ялӗнче ачасен поэзийӗн Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ фестивальне ирттереттӗмӗрччӗ. Тӑхӑрвун улттӑмӗш ҫулта эпир йӗркелерӗмӗр Ҫеҫпӗл Мишши фондне. Ҫавӑн чухне Ҫеҫпӗл пӗрремӗш хут Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ поэзи фестивальне ирттертӗмӗр. Темиҫе ҫул та ирттертӗмӗр. Тӗлӗнмелле илемлӗ уявччӗ вӑл. Ачасем палаткӑсенче пурӑнатчӗҫ. Каҫхине кӑвайт чӗртеттӗмӗрччӗ, ачасем сӑвӑсем калатчӗҫ кӑвайт умӗнче, конкурссем ирттереттӗмӗрччӗ. Конкурсра ҫӗнтернисем Артек пионер лагере тӳлевсӗр путевкӑсем илетчӗҫ, Орленок пионер лагере каймашкӑн тӳлевсӗр путевкӑсем илетчӗҫ. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн, шел пулин те, вӑл фестиваль ӗҫлеме пӑрахрӗ. Эп сире паян пуҫласа калатӑп, Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн директорӗ пек, ҫитес ҫул Ҫеҫпӗл ҫуралнӑранпа 120 ҫитнӗ, 120 ҫул ҫитнӗ ҫул эпир Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ фестивале тепӗр хут ирттересшӗн. Канаш районӗнче, Ҫеҫпӗл тӑрӑхӗнче, Шӑхасан тӑрӑхӗнче ҫавӑнпа та халех хатӗрленме пуҫлӑр. Тӗп конкурссем пулаҫҫӗ. Ҫеҫпӗл сӑввисене пӑхмасӑр калакансен конкурсӗ, паллах. Тата тепӗр конкурс пулать авторсен, ҫамрӑк сӑвӑҫсен конкурсӗ пулать. Виҫҫӗмӗш конкурсӗ тен пулӗ чӑваш юррисене илемлӗ юрлакансен конкурсӗ. Хатӗрленме пуҫлӑр. Ҫеҫпӗл ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине эпир, чӑваш чӗпписем, сирӗнпе пӗрле ҫавӑн пек паллӑ тӑвӑпӑр. Килӗшетӗр ҫак шухӑшпа? Илтместӗп. Килӗшетӗр. Хатӗрленме пуҫлӑр. Халӗ эпӗ сӑмах парасшӑн ҫак фестивалӗн ятне тупнӑ ҫынна. Эп нумай шыранӑччӗ, мӗнле ят памалла-ши тесе пуҫра ҫак фестивале ирттерес шухӑш ҫуралсассӑн. Пӗр ячӗ те лайӑх пек, тепри те лайӑх пек, анчах та шӑпах Арсений Тарасов каларӗ, Валерий, айта паратпӑр тет фестивале Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ ят паратпӑр. Мана питӗ килӗшрӗ. Кӗтсе илер. Арсений Тарасов! Вӑл Ҫеҫпӗл Валерий Владимирович аса илтерчӗ те Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ пирки. Ну, Ҫеҫпӗле унӑн ячӗпе ирттерекен ҫавнашкал пысӑк уява ачасен мӗнле калас пулать, хавхалантармалли уявне паллах урӑхла мӗнле тӑван. Каҫхине кӑвайт умӗнче Ҫеҫпӗл вӑл пирӗн кӑвар чӗреллӗ сӑвӑҫ тетпӗр. Ҫавӑнпа, может килӗшӳллӗ тӗлӗнсе каймалла лайӑх фестиваль чӑнах та ӑна пӗтернӗшӗн эп ҫав тери куляннӑччӗ. Тӗрӗссипе каласан, вот Ҫеҫпӗле мухтанатпӑр эпир, мухтатпӑр, мухтанмалла та. Ман шутпа халех шутласа илтӗм. Вот сирӗн, сирӗн шкула. Шӑхасан шкулне мухтас пулать. Тӗлӗнсе кайрӑм, икҫӗр ҫул тултарать иккен ҫав шкул. Ҫак сирӗн шкул пулман пулсан, Шӑхасан шкулӗ пулман пулсан, Ҫеҫпӗл пулмастчӗ вӗт. Ҫакӑнта вӑл мӗнле калас пулать, ӑсталӑхне туптиччен малтан чӗлхен, хамӑр чӗлхен илемне туйса илнӗ, хӑватне туйса илнӗ. Сӑвӑ, сӑвӑ ҫырма вӗреннӗ, вырӑсла мӗнле калас пулать, вырӑсла вӗреннӗ. Вӑл та кирлӗ пулнӑ, мӗншӗн тесен енчен те кирек мӗнле пулсан та вырӑс литератури пулман пулсан калӑпӑр сӑмахран, Ҫеҫпӗл те, тен, унашкалах вӑйлӑ пулмастчӗ пуль, уйрӑмах Есенин. Вӗсен эп шутлап, Ҫеҫпӗл хӑй вӑхӑтӗнче Мускавра вӗреннӗ агитатор пулма, Луначарский кунта лекцисем вуланӑ. Тен, Ҫеҫпӗлпе те, Есенинпе те тӗл пулнӑ пуль те, мӗншӗн тесен унӑн ҫав мӗнсем пур. Ҫавӑнпа питӗ мухтавшӑн сирӗн шкула, питӗ мухтавшӑн ҫак шкулта ӗҫленӗ вӗрентекенсене вӗсем Ҫеҫпӗле ҫитӗнтерме пултарнӑ. Вот паянхи учительсене ҫав тери мухтатӑп, мӗншӗн Шӑхасан ачисем урӑхларах атьсем, Ҫеҫпӗл чунлӑ атьсем, Ҫеҫпӗл сывлӑшпе. Эп хама халь сирӗн ҫине пӑхса хам шкулта чунехине аса илеп те, эп сире ҫав вӑхӑтра хам валли пӗрремӗш хут Ҫеҫпӗле уҫнӑскер, вӑл мана тӗлӗнтернӗ. Сӑввипе те мар, вӑл мӗнле начар ҫуртра ҫуралса ҫав тери ҫын пулма пултарнӑ, мана ҫав тӗлӗнтернӗччӗ. Ҫав пек нишлӗхре ҫуралса та ҫын пулма пулать иккен. Халь эсир мӗнле шкулта лайӑх вӗрентӗр, эп сире ҫав тери ӑмсан. Вот халь утмӑла, утмӑлтан иртсе те халь те ӑмсанатӑп. Мӗн тери сирӗн пуласлӑх миҫе ҫеҫпӗл ҫакна ҫуралма пултарать. Ҫуралтӑр та. Ҫавна сунаршӑн тавас килет. Ачасем, чӑнах та сире мухтамалӑх пур. Эпир нумай ҫӗрте пулатпӑр, шкулсенче, университетсенче. Анчах та ҫакӑн пек пысӑк залра, ҫакӑн пек шӑппӑн ларма пур ҫӗрте те пултараймаҫҫӗ. Ҫӑмӑл мар ҫынсене итлемешкӗн. Шавлама ӑс кирлӗ мар, ҫапла вӗт-ха, эсир итлеме пӗлетӗр. Ку вӑл мӗне пӗлтерет? Эсир культурӑллӑ ҫынсем иккенне пӗлтерет. Айтӑр-ха хӑвӑра хӑвӑр саламласа алӑ ҫупӑр. Аслисем. Ну, тепӗр ҫын сӑмах калать те, вара юрӑсем итлетпӗр. Юрать-и? Александр Сергеевич мар, Василий Николаевич. Хисеплӗ вӗренекенсем, вӗрентекенсем, Сире паянхи уяв ячӗпе ман чӑн малтан Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе, Угаслов ячӗпе эп ҫак конгресс тӗп комитетӗнче тӑратӑп тата Шупашкар уйрӑмӗн председателӗ. Вӗсен ячӗпе хӗрӳллӗ салам каласшӑн. Тӗрӗсех каларӗ Арсений Алексеевич, енчен те ҫак шкул пулман пулсассӑн Ҫеҫпӗл те пулаймастчӗ пуль. Унсӑр пуҫне тата писательсен, профессионал писательсен союзӗн председателӗ ячӗпе халь кӑна шӑнкӑравларӗ, Геннадий Максимов ячӗпе хӗрӳллӗ салам. Вот Арсений каланине итлесе ларап та, ачасем, чӑнах та, вот эп те 60 пиллӗке ҫитрӗм. Ҫав 60 пиллӗкӗшӗнчен хӗрӗх иккӗшне ачасене вӗрентрӗм, студентсене вӗрентрӗм тата Учительсене 25 ҫул вӗрентрӗм. Кунта ман паллакан учительсем те пур. Вот ман калас килет, пӗтӗмпех килет учительтен. Учитель, шкулта вӗрентекен пултарулӑхӗнчен. Вот Валерий Владимирович калать, мӗнле ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем вӗрентнӗ тесе. Вот пӗр хушаматне кӑна калам. Вырӑссен паллӑ ученый хушаматлӑ ҫын, ман пекех вырӑс поэчӗ хушаматлӑ пулнӑскер, Ломоносов текенскер, питӗ Ҫеҫпӗле аталанма пулӑшнӑ. Тепӗр япала, ман ҫакӑнта паян пур ача умӗнче, учительсен умӗнче питӗ пысӑк пӗтӗм халӑх ячӗпе тавтапуҫ сӑмахне калас килет Валерий Тургая. Валерий Владимирович тесессӗн Ҫеҫпӗле те эпир Михаил Кузьмич тесе сахал пӗлетпӗр. Ҫеҫпӗл Мишши. Валерий Туркай тесен пур чӑваш пӗлет. Мӗншӗн? Ҫакна вӑл манран ҫамрӑкрах та эпӗ ҫавӑнпа тепӗр чухне хамӑр хушӑра Валера теп. Валера тӑрӑшса пыман пулсассӑн, ҫак ӗҫе тытса пыман пулсассӑн, ҫакна аталантарса пыман пулсассӑн, паянхи вӑхӑтра тепӗр чухне шутласа тӑрап та ҫавна, аса илсех пурӑннӑ пулӑттӑмӑрччӗ ҫеҫ пӗлетӗп. Е манӑҫсах кайнӑ пулӑттӑмӑрччӗ-ши? Вот ун хавхалану, хӑй те вӑл Ҫеҫпӗл пекскер те. Ҫавӑнпа тепӗр япала, атьсем, тӑрӑшса вӗренӗр. Аҫӑр-аннӗрсене юратӑр, учительсене хисеплӗр. Вара пурнӑҫра тен, эсир сӑвӑ ҫыракан Ҫеҫпӗл пулмастӑр. Анчах та пурнӑҫра ҫирӗп позици тытса пыракан, халӑхшӑн тӑрӑшакан ҫеҫпӗлсем пулӑр. Ҫеҫпӗл вӑл сӑвӑҫ кӑна мар, вӑл патшалӑх чиновникӗ те пулнӑ. Шел, кӑна аслӑраххисен умӗнче каламаллаччӗ пуль, пирӗн патшалӑхра паян та ӑслӑ чиновниксене айванраххисем юратмаҫҫӗ. Вӑл сӑвӑҫ кӑна мар, чаплӑ чиновник пулнӑ, вӑйлӑ чиновник пулнӑ. Ҫавӑн вӑл та уйрӑм тӗпчемен те ҫак ыйтӑва. Ҫав питӗ вӑйлӑ чиновника мӗн тӑваҫ пирӗн? Хулпуҫҫипе тӗке-тӗке темле те айӑпласа ҫунтарса каҫ. Мӗншӗн тесен тӗлӗнсе хӑраса каймалла тӗлӗнмелле талант пулнӑ. 23 ҫул кӑна пурӑннӑ. 23 ҫул. 23-ре мар. Да, 23 виҫлеймен. А чи вӑйлӑ сӑввисене хӑҫан ҫырнӑ вӑл? Ҫап-ҫамрӑкла ҫырнӑ. Эпӗ декабрь вуннӑмӗшӗнче официально 65 тултарап. Тен, халь пиҫсе кӑна ҫитрӗм пуль Ҫеҫпӗле. Итто калаймасть, тӗпе-йӗрӗпе ӑнланап тесе. Ҫеҫпӗл каланӑ сӑмахсене уйрӑммӑнах паян профессор сӑвӑ вуларӗ. Чӑваш арӑмне мӗнле ӑслӑ сӑмахсем калаҫ. Ҫав сӑмахсемшне кӑна педагогика наукисен кандидачӗн ятне памалла. Тавах сире, атьсем. Сывлӑхлӑ пулӑр, тӑрӑшӑр, чӑн-чӑн ҫеҫпӗлҫӗсем пулӑр. Утаҫҫӗ хастарӑн Ҫеҫпӗл ҫулӗпе Шӑхасан шкулӗн ачисем. Ҫӗршывӑмӑр хӑюн вӑранӗ, тапранӗ кавар каяка. Ҫук-ҫук теекен утанӗ, кам ҫук тет ун чунӗ чӑлах. Курав, чӗрере чӑваш ячӗ. Таҫта аслатиле саспа юратнӑ ҫӗршывӑн хӑвачӗ. Часрах вӑранасшӑн тапать. Хастарлӑ, хытутӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем. Вут-кайӑкӑн вӗҫӗн ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул утӗнчен. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартӑн халӑхна? Ку чӗлхене хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи, сасуна пар. Тухсан кунта сана кӗтеҫҫӗ, килсем, килсем, эс пур, ҫук мар. Часрах килсе хӑватлӑх кӗрчӗ чӑвашӑн капӑр чӗлхине. Ҫунтартӑр ҫулӑмлӑ кӑварлӑ чӗлхӳ ҫынсен чӗрисене. Ӗмӗрлӗхе ятусӑн Юля Шупашкартан кавал таран Ҫӗрпӳ, Чикме, Етӗрне урлӑ юру сасси кайса. Чӑваш чӗлхи ӑсти, кӑварлӑ чӗрӳ сан сисеччине шанатӑп, ӗмӗте усратӑп, эс килӗн, килӗн тӗнчене. Ҫеҫпӗлӗн юрри-сӑвви, ун кӑвар чӗрен кӗвви пирӗн халӑх асӗнче, тӑван чӑваш чӗринче. Халӗ сирӗн умӑрта Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Светлана Печникова. Кӗтсе илер! Тӑмех тӑванӑмӑрсем, паян чӑннипех те питӗ пысӑк уяв. Ҫак уяв ячӗпе сире пурне чун-чӗререн саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫусем, ҫитӗнӳсем ачасене вӗренӳре, вӗрентекенсене вара, паллах, ӗҫре, пархатарлӑ ӗҫре. Уяв ячӗпе сире, тӑванӑмӑрсем, пурне те хытрах ярса аванрах пулать. Сире валли ҫак юрӑ парне пултӑр. Шупашкарта пысӑк юбилей концерчӗ пулать. Ҫав концерта валли ятарласа ҫырнӑ юрӑ ӗнтӗ. Кӗрхи кунсем, мӗншӗн тесен урамра та кӗркунне паян сире ҫак юрра парнелетӗп. Кӗрхи кунсем. кунӗсем санпа эпир телейлӗччӗ. Ҫу кунӗсем, ҫу кунӗсем ытла та илӗртӳллӗччӗ. Кӗрхи кунсем пӗр шелсӗр килсе ҫитрӗҫ те ман туянсем ҫулҫӑсемпе витӗнчӗҫ те. Кӗрхи кунсем, кӗрхи кунсем, кӗрхи кунсем. Сар ҫулҫӑсем ҫӗр ҫине вӗҫрӗҫ, мана вӗсем калаҫнӑнах туйӑнчӗҫ. Инҫе ҫулсем пире санпа уйӑрчӗҫ, ҫут ӗмӗтсем ҫилпе вӗҫсе те ҫӗтрӗҫ. Инҫе ҫулсем пире санпа уйӑрчӗҫ, ҫут ӗмӗтсем ҫилпе вӗҫсе те ҫӗтрӗҫ. Ҫуркуннесем, ҫуркуннесем, санпа эпир телейлӗччӗ. Ҫуркуннесем, ҫуркуннесем, ытла та илӗртӳллӗччӗ. Кӗрхи кунсем пӗр шелсӗр килсе ҫитрӗҫ те ман туянсем ҫулҫӑсемпе витӗнчӗҫ те. Кӗрхи кунсем, кӗрхи кунсем, кӗрхи кунсем. Кӗрхи кунсем пӗр шелсӗр килсе ҫитрӗҫ те ман туянсем ҫулҫӑсемпе витӗнчӗҫ те. Кӗрхи кунсем, кӗрхи кунсем, кӗрхи кунсем. Тавах. Светлана Печникова, алӑ ҫупатпӑр! Ну, тӑвансем пире Ҫеҫпӗлте кӗтеҫҫӗ, унта та чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ирӗк парсамӑр сирӗн шкулӑра Ҫеҫпӗл фондӗнчен кӑштах парнесем памашкӑн. Малтан кӗнекесем. Мана пулӑшма килӗр-ха, Эдуард, тархасшӑн. Ку кӗнекесене ачасем ниҫта нимле лавккара та сутмаҫҫӗ. Ку Чехов Антон Павлович эпӗ чӑвашла куҫарнӑ калавӗсен пуххи, тархасшӑн. Ку тутарсен питӗ паллӑ поэчӗ, Совет Союзӗн геройӗ Муса Джалиль. Ӑна нимӗҫсем 45-мӗш ҫулта тӗрмере пуҫне касса вӗлернӗ. Чӑвашсене питӗ юратнӑ Муса Джалиль. Эпӗ тутарларан куҫарнӑ сӑввисем. Тархасшӑн, ҫавӑн пекех тин кӑна тухса кайрӗ ачасем. Александр Сергеевич Пушкинӑн, ку Пушкинӑн мар, Александр Сергеевич Пушкинӑн эпӗ чӑвашла куҫарнӑ сӑввисен кӗнеки. Кунта Пушкин сӑввисем чӑвашла та, вырӑсла та танлаштарса пӑхма пултаратӑр. Тин кӑна тухнӑ кӗнеке. Ҫавӑн пекех, ҫавӑн пекех парнелесшӗн эп сирӗн шкулӑра ҫак тӗлӗнмелле кӗнекене. Пирӗнпе юнашар тутарсем пурӑнаҫҫӗ, марисем, мордвасем, удмуртсем, комисем. Эпӗ ҫак тӗрлӗ халӑхсен чи паллӑ поэчӗсен сӑввисене куҫарса ҫиччӗрен ҫиччӗ кӗнеке кӑлартӑм. Кунта фотосем те, биографийӗсем те пӗтӗмпех пур. Тархасшӑн. Тата, тата, тата. Ачасем эпӗ юри ларса пӗр эрне хушшинче китай чӗлхине вӗрентӗм. Эсир китайла пӗлетӗр-и? Пӗлмесре? Вот. Шӳтлетӗп паллах. Эпӗ Китай поэзийӗн чи паллӑ икӗ поэтне Либо тата Дуфу теҫҫӗ. Ҫавсен сӑввисене чӑвашла куҫарса «Ылтӑн чечек» кӗнеке кӑлартӑм. Сирӗн валли ку. Тата хамӑн ҫакӑн пек кӗнеке. Тата вот сирӗн ентешӗр. Николай Григорьевич Григорьев, Канаш районӗн хисеплӗ гражданинӗ, вӑл 15 ҫул министр пулнӑ, ман ҫинчен кӑларнӑ Пурнатпӑр-ха кӗнеке. Кунта темиҫе экземпляр тархасшӑн. Кунсӑр пуҫне Кунсӑр пуҫне эпӗ Эльвира Николаевна парнелесшӗн сире ку оригинал кӑне, паллах, эп кӑна парнелетӗп Ҫеҫпӗл ялӗнче музейӗнче Украинӑра тунӑ, анчах та вот тӗрлӗ тӗспе тунӑ ксерокопия. Ҫавӑн пекех Ҫеҫпӗл Мишшин Украинӑра кӑларнӑ портречӗ, кӑсене ниҫтан та тупма ҫуккӑ, юлашки экземплярсем сире вӗсем кирлӗ пулаҫҫӗ. Ку Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн тав хучӗ музей валли, музей валли. Тата ӗнтӗ вот хамӑн буклет. Тавтапуҫ. Тавах сире, маттурсем эсир. Ҫакӑнпа эпир хамӑр уява вӗҫлетпӗр. Яланах сирӗн чӗрере юрӑ шӑрантӑр, кулленхи пурнӑҫра ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Хаклӑ хӑнасем, сире паянхи кун пирӗн пата ҫакӑнта килсе, пире ҫакӑн пек питӗ пысӑк хисеп туса кӑмӑл тунӑшӑн питӗ пысӑк тав. Чӑннипех те кашнин чунӗнче паян ӑшӑ кӑмӑл-туйӑм ҫуралчӗ. Тепӗр ҫулталӑк пурӑнатпӑр, ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Анчах та ҫулталӑк кӑна мар. Чӑн малтанах Владимир Ивановичран, пирӗн директортан ӑшӑ салам калас килет. И ҫавӑнпа тата вара тепӗр ҫул ҫак пирӗн шкул юбилейне пурте пӗрле пухӑнса пуҫтарса ӑшӑ кӑмӑл-туйӑмпа пирӗн шкулӑн юбилейне уявлар. Питӗ пысӑк тав сире, хаклӑ ачасем, тархасшӑн ура ҫине пурте пӗрле тӑрса хыттӑн алӑ ҫупса хӑнасене тепӗр хут саламлатпӑр. Ӑшшӑн, ӑшшӑн, ӑшшӑн алӑ ҫупатпӑр та сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Тепре тӗл пуличчен пурӑнатпӑр-ха. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр! Ну, мӗнле сывлӑхсем? Лайӑх. Салам. Яланхи пекех нумай кӗттертӗмӗр, яланхи пекех каҫару ыйтатпӑр. Тархасшӑн каҫарӑр. Салам. Салам. Ну, салам. Девочки, давай. Мальчики. Говори. Хаклӑран та ҫине пӗтӗм чӗререн ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр. Килерех! Дорогие гости, добро пожаловать на землю пламенного поэта Михаила Сеспеля. Тутанса пӑхсамӑр ӑшӑ кӑмӑлпа пӗҫернӗ ҫӑкӑр тӑвара. От всей души примите от нас хлеб да соль. Тавах. Питӗ тав. Тархасшӑн каҫар кӗтертӗмӗр. Шӑхасансем ямарӗҫ. Мӗн тӑвас тен? Эп хамӑн ырӑ йӑлана пӑрахмастӑп. Эпир ӑна кӗтетпӗр. Эп ӑна туятӑп. Опа. Тархасшӑн тут ҫырӑн. Питӗ пысӑк тав пире ҫакӑн пек ӑшшӑн кӗтсе илнӗшӗн. Паян эпир тӑххӑрта Ҫеҫпӗлӗн Шупашкарти палӑкӗ патӗнче ирттертӗмӗр митинг, савӑнӑҫлӑ митинг. Питӗ сумлӑ, хисеплӗ ҫынсем пулчӗҫ. Унтан Шӑхасанта пултӑмӑр. Эпир халиччен Шӑхасанта шкулта чарӑнса тӑракан марччӗ. Ачасем кӳренеҫҫӗ, ҫавӑнпа та Шӑхасан шкулӗнче паян юрӑ-кӗвӗ, поэзи уявӗ ирттертӗмӗр. Халӗ эпир сирӗн патра пӗрле малалла савӑнатпӑр. 119 ҫул каялла тӗнчене Ҫеҫпӗл Мишши килнӗшӗн тавтапуҫ, ӑшшӑн кӗтсе илнӗшӗн. Тавтапуҫ хӑвӑра килнӗшӗн. Хӑнасемпе кайран паллашатпӑр клубра. Тархасшӑн музее. Так. Ну? Сыхласа ҫитрӗм. Сире ҫав тери хавас-ҫке. Пирӗн ҫӗр ҫинче кӗтсе илме. Кашни ялтах ҫуралаймасть поэт. Кашни ялтах, кашни ялах поэт ятне памаҫҫӗ. Пире пур халӑх ӑмсанса пӑхать. Кунта чӑн-чӑн ҫеҫпӗлҫӗсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе ман калас килет, пирӗн ял тӑрӑхӗнче паллӑ ҫынсем ҫав тери нумай. Пирӗн ял ятне ҫӳлти шайра яланах ҫӗклеме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсенчен эпир Владимир Захарова Полина Владимировна куратпӑр. Николай Петрович пирӗн ял депутачӗ. Пирӗн ялшӑн питӗ нумай тӑрӑшса тӑрать. Пирӗн тава тивӗҫлӗ учительсем пур. Александр Яковлевич пирӗн ял ҫынни. Малтикасси, Анаткасси, Матьшуйӗсем пурте Ҫеҫпӗл ялӗнчен тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир калатпӑр, пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши пурӑнать. Паянхи кун та вилмен вӑл, ӑна пурте аса илеҫҫӗ, ӑна пурте асра тытаҫҫӗ. Кунта эпир куратпӑр, курав тунӑ эпир Ҫеҫпӗл Мишши тата художниксем. Тӗрлӗ художник... Культура министерствин сайтӗнче пурччӗ, эпӗ куртӑм. Тӗрлӗ художник хӑйне май Ҫеҫпӗл Мишшине курать-ҫке. Паллӑ художниксем хушшинчех Ачасем ӳкернӗ картинӑсем те пур. Ҫеҫпӗл Мишшин тинӗсе сӑввине ачасем те, паллӑ художниксем те нумай ӳкерчӗксем тунӑ. Вӗсемпе те паллашма пулать. Рибер Федорович Федоров Ҫеҫпӗл картинине ӳкернӗ. Ҫакӑнта тепӗр зала куҫсассӑн ҫавна куратпӑр халь эпир. Ҫеҫпӗл Мишши пурӑннӑ вӑхӑта палӑртса кӑтартнӑ. Скульпторсем Ҫеҫпӗл Ҫеҫпӗл палӑкӗсем тунӑ. Ҫав выставкӑра та Ҫеҫпӗлӗн скульптури пурччӗ. Кунта та халӗ Шупашкарта Ҫеҫпӗл палӑкӗ умӗнче Ҫеҫпӗл скульптури пулчӗ. Шупашкарта та пирӗн ялта та Остер тӑрӑхӗнче те Ҫеҫпӗл палӑкӗсем пур. Ҫеҫпӗл ятне пур ҫӗртре те ҫӳлти шайрах тытма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫав тери мухтанатпӑр. Килес ҫул пирӗн патне хӑнасем тата та йышлӑрах килессе шанса кӗтсе тӑратпӑр эпир. Ҫеҫпӗл пурнӑҫӗ ҫав тери йывӑр пулнӑ пулсассӑн та ҫакӑнта эпир куратпӑр, Ҫеҫпӗл йывӑрлӑхне тӳссе иртсе ирттерме пӗлнӗ. Ҫавӑнпа та пир музейра та ҫавӑн пекех Ҫеҫпӗл пурнӑҫне илемлӗ кӑтартма тӑрӑшатпӑр эпир. Амӑшне паллах кӑтартса хӑвармасӑр эпир нимле те пултараймастпӑр. Вӑл мӗнле кил-ҫуртра пурӑннине те ачасем ытларах курсассӑн ай-уй, ҫакӑн пек кил-ҫуртра мӗнле пурӑннӑ-ши тесе калаҫҫӗ. Пире кун пек кил-ҫурт килӗшмест тесе калаҫҫӗ ачасем. Вӗсем пурӑннӑ. Нумай ачапчаллӑ пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн Ҫеҫпӗл Мишши чи аслӑ ача пулнӑ. Ҫӗнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче 1999 ҫулта 16 ноябрьте паянхи кун тӗнчене килнӗ. Паян пирӗн хӗвел пӑхать, илемлӗ ҫанталӑк. А вӑл кун юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑк пулнӑ тесе калаҫҫӗ. Ҫак пӳрт тӑррине майлама та улӑмсем пулман. Халь пирӗн уйра улӑм ҫав тери нумай. Улӑм пулман, пӳрт тӑрри начар пулнипеле пӳрте шыв тӑмланӑ тет, юрлӑ-ҫумӑрлӑ пулнипеле. Мӗнле йывӑр пурнӑҫ. Тен, ҫут ҫанталӑк ӑна ҫав кунах хатӗрлесе ҫуратса кӑларнӑ. Ун пурнӑҫӗ тумхахлӑ пуласса сиссе. Анчах та вӑл парӑнман ҫак йывӑрлӑхра. Шкула кайма пуҫласассӑн пилӗк паллӑсемпе вӗренет. Ҫав тери тӑрӑшса вӗренет вӑл. Каярахпа пурнӑҫӗнче йывӑрлӑх пулать шкул пуҫламӑш шкула вӗренсе пӗтерсессӗн. Вӑл каллах ҫак йывӑрлӑхра парӑнмасть. Малалла вӗренме тапӑнать. Шӑхасанти учительсем хатӗрлекен шкулта 1914 ҫулта вӗренет. Каярахпа ҫак шкула вӗренсе пӗтерсессӗн Теччӗ хулине тухса каять. Теччӗре те вӑл ҫав тери палӑрать, ҫав тери ӑна юратаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн ачасем татах ун хыҫҫӑн каяҫҫӗ. Ҫакӑнтах юрать. Унпа паллашса ӑна хӑйӗн пӗтӗм туйӑмне, пӗтӗм чун ыратӑвне каласа кӑтартать вӑл. Ахальтен мар ӗнтӗ, 99 ҫыру ҫырнӑ вӑл хӑйӗн чун килӗштернӗ хӗрӗ патне. Анчах та вӗсен те, паллах, пӗрле пулма Турӑ ҫырман. Мӗншӗн тесессӗн Анастасия Александровна упӑшка пулнӑ, вӑл ҫемьеллӗ ҫын пулнӑ. Ун ҫемйине пӑсса Ҫеҫпӗл Мишшипе иккӗшӗ вӗсем пӗрле пулайман. Упӑшки те Ҫеҫпӗл Мишши пекех чирлӗ ҫын пулнӑ. Упӑшки чирлесе кайсассӑн Симбирск хулинчен Анастасия Александровна тухса каять, Теччӗ хулинчен Симбирск хулине тухса каять. Ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ вӗсем урӑх пӗрре те тӗл пулаймаҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра Ҫеҫпӗл Мишши судпа следстви пайӗнче ӗҫлет, тӗрлӗрен пулӑмсене сӳтсе явать. Ҫав, ҫав хушӑра Ҫеҫпӗл Мишшине пӗрремӗш комсомолсен съездне Хусан тӑрӑхне яраҫҫӗ. Хусанта вӑл ҫакӑн чухлӗ нумай ҫынсен умӗнче хӑйӗн сӑввисене вуласа парать. Ун сӑввисене ҫавӑн чухне халӑх ӑнланнине курать вӑл. Ҫавӑнпа ҫав тери мухтанать тата та малалла ҫырас кӑмӑлсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Тепӗр зала куҫсассӑн эпир куратпӑр Шупашкарта мӗнле ӗҫпе ӗҫленине. Чӑваш автономи облаҫӗ тусассӑн вӑл Теччӗ тӑрӑхӗнче эпӗ хам халӑхран аякра пулма пултараймастӑп тет. Мана хамӑр халӑхпа пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлеме ирӗк парӑр-ха тесе Виҫӗ ҫыру ҫакӑн пекки ҫырать. Виҫҫӗмӗш ҫыру хыҫҫӑн кӑна Ҫеҫпӗл август уйӑхӗнче килме ирӗк параҫҫӗ. Килсессӗнех пысӑк должность шанса параҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ревтрибунал председателӗ пулса ӗҫлет. Октябрь уйӑхӗнче ҫакна ҫирӗплетекен акӑ хут та пур пирӗн. Октябрь уйӑхӗнче Ҫеҫпӗл Мишшине юстици пайӗн пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлеме шанса параҫҫӗ. 20 ҫулхи каччӑна Ҫав пек пысӑк должность шанса пани вӑл ҫав тери пысӑк яваплӑх пулнӑ. Ӗҫре паллах ӗнтӗ, тем тӗрлӗ пулӑм та пулнӑ, лайӑххи те пулнӑ, начартараххи те пулнӑ. Пӗррехинче юстици ӗҫӗпеле Хусан хули тӑрӑхне тухса кайсассӑн ҫак ҫуртра пушар пулать. Пушара пирӗн ентеше Ҫеҫпӗл Мишшине, Кузьмин Михаил Кузьмича тума хушса хӑварнӑ тесе айӑпласа тӗрмене хупаҫҫӗ. Чи йывӑрри Ҫеҫпӗл Мишшишӗн ҫакӑнта пулнӑ. Унӑн партбилетне, партине кӗренӗ документа туртса илнӗшӗн. Вӑл каланӑ-ҫке, эпӗ коммунист, ҫавӑнпа эпӗ пӗтӗмпех калатӑп тесе. Ҫакӑн пек пулӑм ун сывлӑхне паллах ӗнтӗ хавшатнӑ. Тӗрмене кайса хупсассӑн чирӗ тата аталанса каять. Мӗн ачаран вӑл туберкулез чирӗпе чирленӗ пулнӑ. Ҫак чир аталанса кайса ҫав тери йывӑр чирлесе каять. Юлташӗсем малтанлӑха Чулхулари госпитале вырнаҫтараҫҫӗ. Каярахпа ӗнтӗ Талласа санаторине Ҫеҫпӗл Мишши Украина тӑрӑхне каять. Унта вӑл Украина тӑрӑхӗнче ҫавна хыҫри центра курма пулать. Хӑй пекех ҫав тери пултаруллӑ каччӑпала Федор Пакашинпе паллашать. Питӗ нумай пулӑшнӑ ҫак юлташа ӑна. Вӗсем иккӗшӗ пӗрле пӗр килти ҫуртра Анастасия Пенскисен килӗнче пурӑнаҫҫӗ. Украина тӑрӑхӗнчех Ҫеҫпӗл Мишши мӗн ачаран питӗ илемлӗ ӳкернӗскер, Украинӑри Киеври шкула, художество шкулне вӗренме кӗрет. Анчах та салтака каймалли отсрочка вӑхӑчӗ иртсе кайнипеле ӑна салтака чӗнсе илеҫҫӗ. Салтакра чире татах та аталанса пырать. Ӑна киле каймалла тесе киле яраҫҫӗ. Вӑл киле таврӑнмасть пирӗн Чӑваш ҫӗршывне. Юлать ҫак Осетер тӑрӑхӗнчи Кашкӑр тӑвӗ ялӗнче. Паллах, 1921 ҫул чӑваш халӑхӗшӗн ҫав тери йывӑр вӑхӑт. Чӑваш халӑхӗ кӑна мар, Атӑл тӑрӑхӗнче пур халӑхсем пек выҫӑпа нушаланнӑ. Ҫак выҫӑпа нушаланнӑ ҫынсене пирӗн ентеш Ҫеҫпӗл Мишши ҫав тери нумай пулӑшать. Выҫӑпа антӑхса Украина тӑрӑхне ҫитнӗ ҫынсене пурӑнма вырнаҫтарать. Пӗрремӗш вӑхӑт ҫиме ҫӑкӑрсемпе тивӗҫтерет, ҫав ӗҫре ӗҫленӗ. Хӑйӗн сывлӑхне пӗрре те хӗрхенмен. Ҫавӑн пекех Ҫеҫпӗл Мишшин сывлӑхӗ ҫав тери хавшаса каять. Куҫӗсем те начар курӑнма тытӑнаҫҫӗ. Ӗҫӗнче те тем тӗрлӗ пулӑм та пулса иртет. Ҫеҫпӗл Мишши ҫак Украина тӑрӑхӗнче хӑйӗн пуҫне хурать. Украина халӑхӗ Ҫеҫпӗл Мишшине паянхи кун та чыслать. Эпӗ шанса тӑратӑп, паянхи кун та Ҫеҫпӗл Мишшине пирӗн пекех ӑна асӑнса ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ пулӗ тесе. Эпир калатпӑр Ҫеҫпӗл Мишши пирӗнпе пӗрле тесе. Мӗншӗн-ха эпир ун пек калама пултаратпӑр? Мӗншӗн тесессӗн Украина тӑрӑхӗнчен пирӗн музея, пирӗн яла Ҫеҫпӗл Мишши вилтӑприн ҫинчи тӑпрана килсе панӑ. Ҫавӑнпа та эпир калатпӑр, Ҫеҫпӗл Мишши хӑй пирӗн патне кунта килмен пулсассӑн та, ун вилтӑпри пирӗн патра пулсассӑн, вӑл пирӗнпе пӗрлех тесе. Эпир чунпа та туятпӑр Ҫеҫпӗл Мишши кунтах пулнине. Паянхи куна Ҫеҫпӗл Мишши палӑкӗ патӗнче ҫав тери илемлӗ. Унта гранитран стелла туса лартнӑ. Питӗ илемлӗ. Кашни ҫулах ҫак Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кун тӗлне, ун вилнӗ кун тӗлне халӑх пуҫтарӑнса ун ятне аса илсе тӑраҫҫӗ. Апла пулсассӑн, чӑнах та, Ҫеҫпӗл Мишши пурӑнать. Пирӗн асра пулсассӑн, эпир астӑватпӑр пулсассӑн, ун ячӗ тата та малаллах ҫӗкленсе пырать. Тепӗр зала куҫсассӑн те курма пулать пирӗн патне ҫав тери нумай хӑнасем килеҫҫӗ. Паллах, Ҫеҫпӗл кино пурри ҫинчен, Ҫеҫпӗл киноне пирӗн музейра та курма пулать. Кӑмӑл тусассӑн килсе курма пултараҫҫӗ. Кино лайӑх кивелмен. Эп паян Шупашкарта та каларӑм. Кино курмалла. Халь тепӗр ҫӗнӗ кино Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен ӳкернӗ-ха. Декабрь уйӑхӗнче презентаци пулать пулмалла. Танлаштармалӑхсем нумай. Нумай, нумай, нумай. Бронза үткәне бирми. Бронза, бронза. Вот так, красиво. Ну, молодцы. Положили, отошли, дети. Кунта калаҫса тӑмастпӑр ӗнтӗ. Палӑк умӗнче пӗр сӑввине каламасӑр иртӗнех мар пуль. Ҫак хальччена сӑвӑ калаттӑр. Хурҫӑ шанчӑк, ҫӗршывӑм хӑюллӑн вӑранӗ, тапранӗ кӑвар кайӑкла. Ҫук-ҫук теекен улталанӗ, кам ҫук тет, ун чунӗ чӑлах. Унччен-ха айван пек ҫӗршывӑм, унччен-ха чӑваш ыйхӑлать. Ан тив, тем пулсан та вӑл вӑйлӑ, паян чӗрӗлсе тӑрасла. Хӗвелӗн кӑварлӑ хӗлхемӗ ҫӗре чечекленнӗ чухне кам курнӑ ҫанталӑк илемӗ пӑрпа пурланса шӑннине? Ан тив, хӗр шӑнтса пӑчӑртатӑр, ӑш енчен сикен чӗрине. Хӑюллӑ куҫпа палӑртатпӑр ҫӗн кун вутланса килнине. Чӗрем сих хӑюллӑн хавассӑн, хӑюллӑх юрри кӗвӗле. Чӑваш чӗрӗлнине курмалла-сан, ӑна тӗл пулса илмелле. Курап, чӗрӗле чӑваш ячӗ, таҫта аслатиллӗ саспа. Юратнӑ ҫӗршывӑн хӑвачӗ часрах вӑранасшӑн тапать. Хастарлӑ, хыт утӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем. Уткайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Савӑнаҫҫӗ чӑваш. Чи пайтисем.